Ngenxa yegazi nani sibona sinje, kungenxa yegazi nisibona. Siyabonga ukuthi ukhona nawe. Sibemukele labaqala kwakhona namhla. Nanonke bazalwane egameni lenkosi. Ngwakagama sibongo. Nami ngingumfana kaNkulunkulu, ngithanda Jesu. Haleluya. uJesu wasifela. uJesu wa ngiyamthanda wangifela, wangifela nami uJesu, uJesu wangifela, ngiyamthanda, ngiyamthanda uJesu, ngoba wangifela, uJesu, uJesu wangifela, uJesu wangifela, ngiyamthanda uJesu, ngoba wangifela, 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 ngiyamthanda uJesu, ngoba wangifela, ngiyamthanda uJesu, ngoba wangifela. John chapter number 3. Ngiyacela sifunde verse number 16. John chapter number 3. Ngiyacela sifunde khona verse number 16. uNkulunkulu walithanda live kakhulu kangangekuthi wathi matwanikela ngendvodzana yakhe lokukuphela kwayo, kuze kuthi noma ngibani lokholwa ngiyo angabhubhi, kodwa abe nekuphila lokuphakadze. Nkulunkulu wayena njani live bazalwane? Walithanda. Singafundza ngalelinye lihumusho. For this is how God loved the world. He gave his only one and only Son, so that everyone who believes in him will not perish, but have eternal life. This is how God loved the world. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu abusise kufundwa kwelivi lakhe. Kulamalanga sibeka sisekelo nesitawakhela kiso sime kiso unyaka usaqhubeka kude sibe neminyaka lomuhle, sibe neminyaka lesitathi nasibuke emuva silingise lohlabelelako athi, "Namhla Nkosi ngiyamangala uma ngibheke emuva, kube bongenami ngabe ngifele endleleni." Sithe nasicala lo mnyaka sathi umqoka njengebazalwane kwati ukuthi lo nkulunkulu esihamba naye usilwela tonke timbi tetfu. Akunendzaba ukuthi sitha sisigcilate kangakanani, imphilo isigcilate kangakanani, netimo lesingene kito tibe matima kangakanani, sasethi lokhu masikhala uNkulunkulu yena uyasiva. Sabekisa nga-Israyeli nakaseGibhithe ukuthi wathi, "Sengivile futhi ngibonile kuhlupheka kwebantwana bami, sengehlile kuba ngibakhulule." Sathi noma sebafikile elwandle lolubovu, imbishisa nelwandle lumile phambi kwabo, uNkulunkulu akashongo ukuthi abeme noma babuyele emuva, noma bese kukhona kwesaba nekuthuthumela. Wabayala uNkulunkulu ukuthi noma kunjalo baqhubekele phambili, batobona kusindzisa kwaSimakadze. Saqhubeka sathi singamyekeli uNkulunkulu noma ngabe timo tibhedza emaceleni ethu, sibambelele kuJesu, sibambelele ekukholweni. Ngalelinye lemalanga liyawuphuma ilanga lekulunga lakithi. Kukhona ilanga uNkulunkulu nawe layothi kuwe, "Namuhla ngikuvile." Alibonge ligama lenkosi. Likhona ilanga nawe la khona uNkulunkulu ayawugabisa emafahlawana asezulwini, phumele esibuyeni sesitha, usine, ujayive, ugidze, celebrate kunqoba kwakho, ngoba uNkulunkulu asinqobele. Aze athi Paul, "Makabongwe uNkulunkulu losiholela njalo edvendveni yokunqoba." Sina uNkulunkulu wethu, singesabi, ngoba uthi nakahlabelela lobhalako wathi, "When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard." Alibongwe ligama lenkosi. Sathi ke singakuyekeli ukukholwa noma sekutheni Nkosi, asichubeke simethembe uNkulunkulu, asibambelele kuye. Ngalenye ilanga uyawuthi, "Namuhla ngudele." Alibongwe igama lenkosi. Ngifuna ukukhumbuta into yinye lamhla singakathandazi, ukuthi sekwenteke konke, sowubhekene nako konke, impilo seyikubekela ukhona khona lamhla. Lesinye isikhathi ungajabuli, lesinye isikhathi nawe nawutibuka utive utililela, nawuthi ubuka emuva uthi khanze ungasasimuntu walutho, nawutibuka uticathanisa nalabanye bantfu kwangathi wena usemthini wedvwana, bonke abantu bamangala nguwe. Unani lo? Ubuyaphi lo? Wentani lo? Ungenwe yini le? Ngicela ukukukhumbuta, noma ungathi uyinhlwa, uve bonke abantu bakulahlile, bonke abantu bakujikele, bonke abantu bangasakwethembi, bonke abantu sebakhweshile kuwe, nalobo uhamba nabo, nalobo uphila nabo, nalobo ushishimba nabo, wenta tintfo letiningi, balusito nakuwe, sebakhweshile, kwangathi umhlaba sowukulahlile, ngicela ukukhumbuta intfo yinye: God loves you. Alibonga ligama lenkosi. uNkulunkulu wenta njani bazalwane? Uyakuthanda. Sowuvile ebuhlungu, sowujabhile, sowuhluphekile, sowubhekene nobukhulu obungendluli, nebantu basangasakulileli, kwangathi sowusele wedwana, ngicela ukukutshela. Awuwedvwana, unaNkulunkulu lokutsandzako. UNkulunkulu uyakutsandza. Ukutsandza njengoba unje. Tsandza njengoba unje. NgoBhayibheli Peter lithi wafakaza wathi sengibonile nembala uNkulunkulu akakhethi libala lemuntu. Alibonga ligama lenkosi. Ungatilahli, ungatikhinyeti, ungatikhondemi, ungatikhandzi sowuyintfo yentsambo, ungatikhandzi sowuyintfo ye-Master 900, ungatikhandzi sowuyintfo yesibhamu, ungatikhandzi sowuyintfo yekuduka nelive, ngoba uNkulunkulu ezulwini uyakutsandza. Nakabuka wena ubona a precious soul. Yena you are precious in his eyes. Yena unesifiso lesihle uNkulunkulu ngawe, kuthi ungabhubhi ube nekuphila lokuphakade. Alibonge ligama lenkosi. Mina kuphila lokunjani bazalwane? Ube nekuphila lokuphakade. Sifundza livesi lesiletayele lenangengqondo, ungavele nje urecite ngaphandle kwenkinga. uNkulunkulu walithanda live kangaka wate wanikela ngendvodzana yakhe lekukuphela kwayo, kute kuthi nome ngubani loyo naloyo loyawukholwa ngiyo angabhubhi kodwa abe nekuphila lokuphakadze. Alibonga igama lenkosi. Uma ubuka uNkulunkulu ungasho kugcina ukuthi uyasithanda uNkulunkulu, generalize. uNkulunkulu uthanda wena. And uma thanda wena nawe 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 sonke lokusilapho uNkulunkulu wena njani bathandekayo uyasithanda. Uyasithanda. Ngiko ke Johana bhala athi uNkulunkulu ahlele ezulwini lakhe. uNkulunkulu umdali wezulu nemhlaba. uNkulunkulu lodale tonke tintfo, lodale nathini nebantfu. Kunento lamhlupha ekuphileni kwakhe yamenta wasukuma, and leyo nto ligama layo yini bazalwane? Luthando. Luthando lwakhe lamehlula ukuthi athule uNkulunkulu. Nakalokhu luyamehlula ukuthi athule ahlale phasi, but lumenta eme ngetinyawo ngenxa yethu nangenxa yemhlaba. Alibonga igama lenkosi. uNkulunkulu wena njani bazalwane? Uyasithanda. Uyasithanda. Thanda sonile sotonweni tethu. Athanda umuntu abanjwe ngesono simgqilada, simuhulisa, simenta ihlekisa, sidlala ngaye, simthela ngelihlazo. But uNkulunkulu athi noma kunjalo lo ungewami naye ngiyamthanda. Uyakuthanda uNkulunkulu. Uyakuthanda. Usithanda kanti wasidala ngemfanekiso wakhe. Wabheka ukuthi sente imisebenzi lemihle ngekuphila emhlabeni kwangena sono. Aze abhale nakakhuluma nge-Isaiah chapter number 1 athi lalelani mazulu nawe mhlaba, ngikhulisile ngondlile bantwana kepha bangihlubukile, but noma bangihlubukile mina uNkulunkulu ngisabathanda. uNkulunkulu wena njani bazalwane? Uyasithanda. Thanda labamkhonta ngeqiniso, uthanda labamhlubukile, uthanda labangathi ukuthi babhekephi nempilo, but uNkulunkulu uyabathanda. Uyakuthanda uNkulunkulu. Thanda nalabalahliwe. Thanda uNkulunkulu. Nalabatshela ngathi ungaphinda uligobe la, but ezulwini kuthiwa wena uthandiwe. Siyathandwa. Alibonge ligama lenkosi. Sithandwa ngubani bazalwane? uNkulunkulu. Usithandelani uNkulunkulu kangaka? First John chapter number 4 verse number 8 uthi kuyi-nature yakhe lokuthanda. Because God is love. Bunguye buluthando. Na ufuna ukudescribe uNkulunkulu ngcono, ungabe saluhlupheka uthi ngumlungu, ungabe saluhlupheka uthi ngumkhalathi, uthi ngumuntu lomnyama, uthi uNkulunkulu ungumoya. Yebo, vele ungumoya, but kuneligama leli strong lelimchazako. God is love. uNkulunkulu uthando. Uma kaluthando ngeke ahlale angabathandi abantu bakhe. Bengeke uNkulunkulu asidale, sidalele kusilahla, sidalele ukuthi siye kufeni kwaphakade, akudalele sidalele ukuthi siba inhlekisa emadimoni. Soba inhlekisa yaSathane, sibe kudla kwesihogo, but ngeluthando lwakhe usithandzele ukuthi sibe nekuphila lokuphakade. Wena nje nakakubuka bona umuntu ofanele aphile kuze kube phakade. Alibonga igama lenkosi. uNkulunkulu wena njani bazalwane? Uyasithanda, uyakuthanda nawe. Uyasithanda. Futhi uNkulunkulu uyakumangalisa ngoba iBhayibheli lithi uNkulunkulu wethu is an all knowing God. Wathi lokuyawenteka iminyaka leminingi ledako, but ahlete ezulwini ebuthathwini bakhe baba ngumhlangano, bathi sitawuhlala kuze kunini la, ake kube khona lesikwendako. Kwathiwa asakheni umuntu, kwathiwa lo muntu lo sitamakha but utasihlubuka, senta njani sikahle sinje? Wathi noma tasihlubuka but asibakheni. Uba uNkulunkulu enjani manje? Abengadecide ukuthi hayi, mangamdala umuntu mazwe angihlubuka ngiyekele lethu, but uNkulunkulu wathi noma kunjalo asente umuntu abe ngumfanekiso and wasakha ngomfanekiso wakhe. Babengakha nje bomdola uNkulunkulu labanamehlo ngala nangala nangala nangala, tinhloko bese etinyaweni, lokho akube le, but uNkulunkulu wabeka yena master plan yemuntu kwaba nguye liqobo lwakhe ngoba sithanda wena nje uyi master plan yaNkulunkulu ngikwakuthanda. Alibonge igama lenkosi. Lasithanda lisikele verse, uNkulunkulu walithanda live. Kusetshenziswa leli gama lelive kudescribe kuwa kwemuntu awela esonweni, awa ebukhoneni baNkulunkulu. Kuthiwe yini bazalwane? Live adzinga kubuyiselwa uNkulunkulu, bese kuthiwa kwalithanda live. Abanjwe ngemandla ebumnyama lo muntu, abanjwe isystem yebumnyama, yemadimoni neyesono, bese iBhayibheli lithi walithanda live, kushiwo umuntu. Lithi-ke uNkulunkulu ngeluthando lwakhe wathanda yini ma lo muntu losesonweni, lowonakele ngenxa yesono, lobangele ekufeni, bese sithi iBhayibheli uNkulunkulu wamthanda. Haleluya! Uyakuthanda uNkulunkulu, akanandzaba ukuthi ukuphi, akanandzaba ukuthi ungubani, akunendzaba ukuthi wenteni, akunendzaba kokuthi tono takho tingakanani, akunendzaba ukuthi abantu bakuzonda kangakanani, akunendzaba ukuthi unganani, umdzala, umncane, umusha, ungumake, umgogo, ungumkhulu, uNkulunkulu uyakuthanda. Alibonga igama lenkosi. uNkulunkulu wena njani bazalwane? Uyakuthanda, uyakuthanda na and ukuthanda mama katendisi. uNkulunkulu uyakuthanda, kunesifiso lesihle ngawo ukuthi ube nekuphila lokuphakade. Akalingisi bani abakuthandzela ukuthi batawuthola something, but uNkulunkulu ukuthandzela ukuthi wena kube khona ukutholako, and lofuna ukuthole kuphila lokunjani bazalwane? Lokuphakadze. Futhi akanendzaba lelimuva lakho ukuthi uqhamukaphi. No, uNkulunkulu akabuki ukuthi uqhamukaphi, noma ngabe likhaya lekini liphasi, ledzelelekile, nawe wedzelelekile, bantu bakubukela phasi, bakhuluma kabi ngawe, abanandzaba nawe, bakubalela emacala akho, but uNkulunkulu ezulwini uyakuthanda. Alibonga ligama lenkosi. Akabukeli imva lakho. Ngabe side nathi incwadi letiningi eTestamende lelisha kube uNkulunkulu uyabuka limuva, ngoba Paul umbulali omkhulu, and Paul bengabulali igebengu, Paul abebulala abazalwane, ahamba ayofuna tincwadzi anemvumo yekubulala ini manje bazalwane, but uNkulunkulu ngeluthando lwakhe wema endleleni agijima Paul ayobulala abazalwane, wathi Nkulunkulu ayime le ndlela, kunentfo lenginawe ngawo Paul, noma usoni lesingaka ngiyakutsandza, ngiko athi kwananiya usitsha sami lesikhethiwe. Lo mbulali ngake ngashumayela le ndvodza kaVilane ngala speak, yangibuta umbuzo, kunendvodza lengakithi beyivame beyivume ngekusonthana, angayisho ngoba tihloko tinengi, beyidume ngani bazalwane? Bathi beyigijimisana, zase ngigijimise mina, ngiyayiphoqa, bathi beyigijimisana nebafana bayo, wathi nje ukuthi he nawuthi uhamba kabi uthola ilift kabi utaku. Manje la sekumshumayela uthi ngingakaphenduli lento longitshela ngayo ngaJesu, ngicela kubuta ukuthi nasesifika lezulwini nazibani nakangaphenduka sitawungena naye? Ngathi ke mina sizabe sidansa naye, wathi hayi, nako ke lokungehlula. Noma abantu sebakucondemnile ukuthi baseRoma 8 nakabhala Paul athi there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Thando lwaNkulunkulu alulahlani. Alibonge igama lenkosi. Thando lwami lwalenjani bathandekayo? And lo thando lwakhe akusithando lolusha. Muve nakatshela Jeremiah 31 verse number 3. Sifundzile levephile sathi wathi ukuthandze ngeluthando lwaphakadze. Thando lwanini bazalwane? Thando laphakade. Alibonge igama lenkosi. Asengifunze le verse. Jeremiah 31 verse number 3. Uthi, I have loved you, my people, with an everlasting love, with unfailing love. I have drawn you to myself. Alibonge igama lenkosi. Ngeluthando lwakhe lungehluleki. uNkulunkulu wanikela ngaJesu Kristu. Letha uNkulunkulu uyathanda lwakhe kuyangimangalisa ngoba nakabhala umbhalo lokubahlabelela ukuthi manje ukujula kumemeza ukujula. Kujula kumemeza yini bathandekayo? Ukubekisa njenge waterfall. Kuthi uma waterfall lenkulu ubuka lamanti ehla letu ubuka le phasi lapha yakhona ehla athi jo asikafika le phasi lamanje akafiki nje aqhubeke nekuka lemfula efika shone phasi konke lekukhanza le phasi abuye nako bese kuyandanda siyakubona uma sike lo mbhalo kujula kumemeza kujula uthi kunemuntu lojule esonweni phasi emajukujukwini but akamemezi kufa umemeza uthando lukaNkulunkulu bese luyehla hlabelela nakahlabelela athi uNkulunkulu wangithanda na mina isoni ngokwethuka kwami wangikhulula ecaleni eduze uNkulunkulu ngeluthando lwakhe kwambida ukuthi uNkulunkulu ake ehla kancane angene ekujuleni afune intfo letawulungela kwehla iyojula ilandze umuntu esonweni. Lo muntu osesonweni ngimnawo. Ngiko namhla sihlabelela la sithi kungako namhla ngihlabelela ngoba uJesu wangenza njani manje wangiphakamisa ngenxa yothando lwakhe. Enisilapha namuhla kungenxa yothando lukaNkulunkulu. Ngaba sikho la sibona sinje kungenxa yothando. Alibonge igama lenkosi. Hayi ngoba sende kahle but ngoba uNkulunkulu asithanda. Bese lithi ngekusithanda kwakhe wasinika indvodzana yakhe lenguJesu Kristu lekukuphela kwayo. Sisho ngani ukuthi nguJesu? Nawufundza Matthew chapter number 3 verse number 17 lithi iBhayibheli wanela nje kubhajatiswa Jesu lapha emfuleni wathi nakaphuma kwavuleka lizulu. Kwase kuvakala livi limemetela lo indvodzana yami lethandzekako iveni. Alibonge igama lenkosi. Le ndvodzana yakhe lanikela ngayo nguJesu luqobo lwakhe. Alibonge igama lenkosi. Wanikela ngabani bazalwane? NgaJesu. Eniyangithusa lendzaba yaJesu ngoba akanikelanga ngaJesu ukuthi kuyoba mnandzi but wanikela ngaJesu ukuthi ayohlupheka. Nikhona bazalwane? Wanikela ngaJesu kanjani bazalwane? Ayohlupheka. Romans chapter number 5 verse number 8. Kodwa uNkulunkulu sowulikhombisile uthando lwakhe kithi ngekuthi sisedoni Kristu wafa esikhundleni sethu. Lokuthi esikhundleni sethu kusho ukuthi bobani befanele bafe bathandekayo ngithi. Ngenxa yesono besideserve kufa. But ngenxa yothando lwaNkulunkulu wanikela ngaJesu. Oh, imission yaNkulunkulu yinye ngaJesu. Kutawufa afele bobani bathandekayo? Afele thina. Abahlekisa ngaye nje abahlekisa ngaye lamalanga. Bathi le out le yangunje kunje kunje ngoba banga understand uthando uNkulunkulu lalibonakise ngaJesu. Ngedela kanti odlala emhlabeni wedada ulanza thina. Enisimqoka uNkulunkulu. Enisimqoka kangangoba uthi nasasitholile ezulwini kumatingelozi hlabelele. Didumise ukhona satholakele lo yedwa nje. Ngoba uyakuthanda uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. uNkulunkulu wena njani manje? Uyakuthanda. Usobiyela kabhalako ikhona yini umntwana lo ngathi uyise nakanebantu aqabene nabo adiserve bonke kubabulala anikwe nelungelo lokuthi akababulale nemthetho umsekela athi babulale bonke laba ngoba vele anisevani nabo. Ukhona yini umntwana lo ngavuma ukuthi uyisambide athi buya lapha ndvodzana yami nginemsebenzi locela ungentele wona? Athi angathi ngikhona babe wani, bese uthi kunetitha tami lesicabene nato, sekunemvumo yokutibulala ngitiqedze, nginganitholisa qala ngalo, but ngicela kwekuthi kufe wena bona baphile. Ukhona yini indvodzana lengasho njalo? Ukhona yini umtali yena longasho njalo? Kuthi ngenxa yetitha tami lesigabene nato letilungele ukuthi tingafa, but nginqoma kuthatha umntwanami naye lokuphela kwakhe, ngihambe nginikela kufe yena baphile bona. Ngeke uze ukubone uNkulunkulu kuphela lwenta leso sinqumo nendvodzana yakhe uJesu Kristu. Ngathi bahlala phasi ezulwini njengoba siyasihlabelela, kwakhulunywa ngemhlaba lewonakele, kwathiwa senta njani, kwathiwa ye uNkulunkulu nelungelo, baqedze bonke laba, unemandla ekudala kabusha. Wase uthi uNkulunkulu kuJesu, bonke kuthiwa ngilekelela yini, mane baphile bona kufe wena. Wathi Jesu, kulungile Nkosi, thuma mina, sekuyawufa endzaweni yabo. Uphethwe yini Jesu? Ngilolo kuphethe uyise, luthando. Ngoba tsandza wena uNkulunkulu. Wafelwa nje udlala so, wafelwa nje udlala sono, wafelwa wena udlala kumadimoni, wafelwa wena utinikele emikhibeni ebumnyama, wafelwa uJesu, washiya bukhosi bakhe. Asilakabhala Paul kwaseFilipi athi abelingana noNkulunkulu, but wangasho ukuthi into enkonkoshela, wakubeka phasi ngenxa yempilo yakho. Mbuka nyukele esiphambanweni, bamkhahlela, bamkhafulela, bamhleka hlekisa ngaye, bathi nawunendvodzana yaNkulunkulu tisindzise. Ake usitshele njengoba ungumprofethi, ngubani lokukhahlele, ngubani lokushayile? Asinakabhala omnye umbhali athi he could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me, ngoba gcwele luthando. Usaqhubeka lo mnyaka, ngicela kukhumbuta, noma ngabe ukusiphi isimo, God loves you, uyakuthanda and ufuna ube nekuphila lokuphakade. Alibonge igama lenkosi. Ufuna nekuphila lokunjani bazalwane? Lokuphakade. And lokuphila lokuphakade, Johane nakabhala uthi kusendvodzaneni. Sente njani pho nakasithanda uNkulunkulu? Uthi ke kuze kuthi nguloyo nalo, whosoever believeth in him should not perish but have eternal life. Ha, lo thando lolu noma lukhona alukwehleli, yalomukela ngekukholwa kulendvodzana lenguJesu Kristu. Bese lithi whosoever. Hawu, nembulali yebo, nemasela yebo, nalabaqala emanga yebo, netiphingi yebo, nebathakathi yebo, netigelekece yebo, nalesicabanga kusikhulu yebo, nalabahlala esitaladini basikhe bathuke ebusuku yebo, nabayawukholwa nguye bayoba nekuphila lokuphakade. Nabo ubizelwe ukukholwa kule ndodana ngenxa yothando laNkulunkulu, kuze ube nekuphila lokungakanani manje? Lokuphakade. Khona intfo lamhlabeni nakuleli tako kuthiwa i-everlasting life, ena itholwa mahhala. Wemukela loluthando, wemukela loluthando. Angathi nomuntu usukangenwe yini, ngoba umuntu akakukhohlwa lo umtshele ukuthi uyamzonda, akakwenzi njani. Nangakusukela nje lapha ngikutshele Mabuza ukuthi ngiyakuzonda wena Mabuza, wena ngabe ubonani impela lonke leli viki ngaphela buthongo, ngabe ngimenteni? Ukona ungisukela ngani bantu bangaka? But kunebantu abalala peacefully, balale kwangathi akwendeki lutho, batshelwe kwekuthi bayathandwa, abanandzaba, abangenelani. And lo bathandza kwakusuye gama nguNkulunkulu ahlete ezulwini, umdali welizulu nemhlaba, and baqhubeke badle sono. Sibinzi lesi naso ngasola sengwenya. Lo mnyazi aphume khona la sekalunambithile loluthando, walutaster, waluva silumnanzi kangakanani, kumnanzi kangakanani ukubona uNkulunkulu, but abuyele ayodla sono. Bita sibinzi lo kumhlaba bohlakaniphile, kunekuthi ngawutekatha indzaba letiningi kube libandla belihlakaniphile, kunekuthi ngaliteka indzaba letiningi ngaliphumela emhlabeni wonke limemetele, ezwanini mhlaba, nithandiwe uNkulunkulu, tsandziwe uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu usithanda sonke, akanandzaba ukuthi ngubani. Uthi noma ngangubani, kuze kuthi kuloyo naloyo lokholwa nguyo noma ngubani. Umlungu, liNdiya, iKhaladi, iPutukezi, liSwati, uMpedi, noma wasiphi sive, uthandziwe uNkulunkulu. Njengoba na uthandziwe. Yena uthanda uNkulunkulu. Akakhethi libala lemuntu. Wonke lokholwa nguye abe nekuphila lokunjani, bazalwane? Lokuphakathi. Athi John 1 verse number 12. Athi bonke labamamukela ubaphe amandla. Ubapha yini, bazalwane? Ubaphe amandla. Lenye lithi gives them right, gives them authority to become. Baye bantwana baNkulunkulu. Bese lithi labo labakholwa egameni lakhe. Alibonga igama leNkosi. Ngikho funa siwatshele amahedeni, akahleni mahedeni. Nendaliphutha nathi siyafana, sifani. Sine sinento esinayo sibantwana baNkulunkulu. Alibonga igama leNkosi. Kuyadlula isibongo sakho sakabani, but wemukela uJesu uba ngumntwana waNkulunkulu. Engiyamthanda John athi futhi singibo. Hey. Athi live nalesibuka alikuboni lelesingiko. But kunento lesiyatiko liyawumangala mhla eqhamuka ngoba siyawufana naye. Singibo. Endisanikwa lamagunya. Elamagunya kwathola nawomukela loluthando. Uthi, "Nkosi, ngiyabonga ukuthi ungithandzile, nami Nkosi ngiyakuthanda." Alibonge igama leNkosi. Oh, lo thando lemukelwa labakholwa nguye, labo labamemukelako, labo labamvumako. Bese lithi babe nekuphila lokuphakade. Uyabona, kuphila lokuphakade akuthengwa. And it's not far from you. Uthi Paul nakabhala baseRoma athi kulamlonyeni wakho. Ikhona, bazalwane. Kuphela lokuphakade kukuphi, bazalwane? Kulamlonyeni wakho. Uqhamuka lenhlitiyweni, uthi uqala ukholwe ngenhlitiyo bese ngemlomo uyavuma. Uthi ungavuma nje ube nekuphila lokuphakade. Bantu abanawo ekufeni ngoba bavinjelwe bantu. Bathi baya ekufeni ngokuthi behlulekile kusebenzisa imilomo yabo kuvuma Jesu lobathanda kangaka. Kuvuma uNkulunkulu lobathanda kangaka, bese bayakhomba, ngabe ngiyakholwa mina gama wangiqosha, ngabe ngiyakholwa mina gama kangantelanga lokhu, ngabe ngiyakholwa mina gama kanginikanga lithuba lalokhu. Lalela, kukholwa kula, akukho gama. Uvuma wena, bonke labakholwa nguye. Hey, usho unephi umhlabeleli praise team athi bonke abakholwa nguye, okhanyiso kuye. Bonke labakholwa nguye mhla evela, hey, bayawukhanyiso kwelanga. Bashona phi Timothy ahlabelele athi bayawutshekula njengemathole sebangena ekuphileni lokuvuna phakathi. Asitakahlabelele umhlabeleli athi nabo bahlezi kahle ezulwini sebeneliswa khona ebomini, bonke labakholwa nguye. Ngiyabakhalela labalelo luthando lolu, ngoba nakabhala Johane kusambulo uthi kunengoma yelusizi labayoyihlabela kude kube phakathi. uNkulunkulu uyakuthanda, and uNkulunkulu uyakuthanda, and injongo yaNkulunkulu akusiko ukubonakalisa sinelaka longakanani, but ukuthi wena ube nekuphila lokuphila phakathi, and uNkulunkulu ufuna uphile phakathi. Yalibonga ligama leNkosi ngaJesu. Sefikile Jesu wavuma naye ethi ngoba ngithandziwe, ngithandwe uNkulunkulu, ngitele kona lokho ukuthi ngihambe ngiyofa esiphambanweni, ngifele umuntu. Ufele yini, bazalwane? Ufele umuntu. Hey, zabantu abafundisi tinenge, but ngicela ukukutshela nami ukuthi uJesu wena njani manje uyakuthanda, and kwambita akhiphe the best, his only son, yehla yethu emhlabeni kuze wena ungabhubhi. Engilohlabelela ukuthi lesisango lokungena lekupheni lokuphakathe lisevulekile, igama lalo nje nguJesu. Ukholwa nguJesu, umemukele abe inkosi nemsindisi wakho, akuthethelele tonke tono takho, akanendzaba ukuthi tibovu kangakanani. Asitakathi khuluma umbhali we-Isaiah athi noma ngabe tibovu lokububenze, but yena uyatiwasha tibe mhlophe njengeliqhwa, tibe mhlophe nge. Athi nasathi washile atithathe uNkulunkulu atiphose elwandle lokukhohlwa. Bese uthi Paul, "If any man be in Christ, he is a new creature, and the old has passed away." Besidalwa lesisha. Athi uNkulunkulu nakakubuka athi lo owami ngumzele. Akazange sekone. Babathi bantu bayakubalela siyakwati wena bowenta lokhu naloku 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 athi uNkulunkulu anisho yona lo ngumtele kabusha. Konke nanimbalela kona ngamthethelela akasabalelwa emaqala akhe ngenxa yothando lwaNkulunkulu. Ngiko ke athi uNkulunkulu walithanda live kangaka. Ngicela kugcina ngendzaba lebuhlungu. Bese uthi ke kuze kusabakholwa nguye bangayi ekubhujisweni kodwa babe nekuphila lokunjani bazalwane. They should not perish. Leli gama la perish lababhalako bathi lisho kuhlala phasi lulaka laNkulunkulu inguna phakade. Oh, noma gcwele luthando nje uNkulunkulu unalo nani bazalwane nelulaka. And labantu bayahlukana kabili. Lalaba emukele luthando bayawuphila kude kube phakathi. Bese laba labalwile labalalile lo thando laNkulunkulu bayawuhlala phasi elulaka laNkulunkulu inguna phakade. Indzaba ikuwo. Ufuna kwephethisela kuphi wena eternity yakho? Phasi elulaka laNkulunkulu noma phasi luthando laNkulunkulu. Enohlabelelako ukuthi laba labemukele lo thando bahleti kamnandzi bayamdumisa kulelo khaya lethu elaphezulu. uNkulunkulu akafuni ubhubhe. Akakubekeli kubhubha. Ngengivela abaye bathi abengeke uNkulunkulu asidale bese uyosifaka esihogweni. Vele akafuni esihogweni uNkulunkulu. Abantu batiyela bona. Ngiko Jacob nakabhala uthi bayasina bayakhona bamemete bonke ngalivilinye bathi uNkulunkulu kwehlulela kwakho ulungile vele kusifanele. Ngoba bayekele uthando. Akade wena. Kunendvodza lapha eBhayibhelini. Nayo leyena kulibala. Wathi nelithuba leningi uNkulunkulu ayibusisile ngempilo. Idla mnanzi yakhohlwa ngaye. Yangabi nandzaba. Yehlulwa ngumuntu loqhakile. Yafa. Wena wathi iBhayibheli lithini? Yathi nje nayifa yehlele esogweni. Kwangikhani kusa. Kuthi uyabona ke la bengingafuni kuba la. Yathi nasihleti khona yabuka etulu yabona lenye indvodza leyayihlupheka. Leyathi ekuhluphekeni kwayo yathi ngamane ngihlupheke but nginaNkulunkulu. Yabe ngikhani kusa yasethi hey Abraham angelekelele. Saluthuma Lazarus atongiphotisa yangasho nokuthi atongilanza. Atowena njani la? Yacela into impossible. Cela into lengekho. Kunabantu abawuthola ekugcineni sebakhala inguna phakathi. Nelusito selungekho ngoba balwalile uthando laNkulunkulu. Ene ngicela ukusita lamuhla. Lo muso ongaka usungatholwa wanele bonke. Nawe noma live likutselile umhlaba ukulahlile bantu banganandzaba nawe bakubita ngemagama bakubalela tono takho bakufisela lokubi khona indoda yemadoda umdali welizulu nemhlaba lekuthandzako ligama layo uNkulunkulu enikuthanda ngaJesu kwakho lofuna ukwende kwemukela lendvodzana yakhe lenguJesu utoba nekuphila kwaphakade. Uthi ke Hezekiah nakabhala siyawufelani wena uyawufelani uNkulunkulu wakhona enakuthanda kangaka. Ngiyacela sithandaze.